Itwena nitumanya ngu Ijweri Fort Portal niyo yakizireyo akarwaire k'omunywererro baitu nk'obwebembezi nitulengaho kurwana kurora akahuka kanu twakarwanisa. Kandi nyenda kubamanyisa ngu rankings eziturukire Fort Portal ebaire yakataano omu ihanga lyona omu kukora kurungi omu bintu ebikukwatagana n'obwomeezi. Fort Portal twine okufaayo okw'embaganiza rundi commitment ey'embaganiza kurora ngu nitukehya orulengo, nitukehya rate rundi prevalence rate y'akahuka akarukuleeta omunywererro rundi HIV AIDS akahuka. Niturora ngu akahuka k'omunywererro kaingi, abaisiki abanyakuli hagati y'emyaka 15 okuhika ha myaka 24 batungire muno akahuka omu bwire obutali bwa hara kandi kunu nituteekereza bakubaire nibasobora kuba nibamanya eky'okukora habwokuba tugumire mu kusomesa, tugumire mu kuteera omuranga baitu ebihandiiko ebikuruga mu marwarro gaitu n'omu kukebera oku turukukora mu bantu nikwoleka ngu abaisiki abaine emyaka 15 kuhika myaka 24 baine akahuka akali haiguru.